Yan mga ka-all goods, ayaw kita digdi sa presentasyon, digdi sa may gas station, ano? Hindi ka kanan. Yan, no? Try ito magdigdi sa baba. Yun. Yung mga gulay tanom digdi, oh. Mga burak, kumamela, gadaraba na ang tanong, oh. Gayon. Gayon digdi. Try ito magpababa. Pero kamusta nasa Garden of Noah. Bababa kita digdi. Sa mga karamuanan dyan, nagka-travel, pwede ka magbaba digdi, open lang, no? Sayang ka pa, warang entrance, free lang. Basta ang bakal ka sa ng kape. Ano, oh. Ini ang view. Taran! Oh, dagat na siya. Gayon. Makabungog digdi ang ano, katuninungan. Grabe. Gayon, no? Nasa lakawan ta pa. Oh, may mga cottages man dyan, oh. So, ini ano, barangay ay ano, ang munisipalidad kang Presentasyon. Hindi ko alam kung anong barangay. Maluy ako sa barangay. Basta alam po Presentasyon na ni. So, excuse me. So, we have coffee. Balik na kita. Tigtanaw ta sa naman. Para ma-share ko sa inyo mga ka-all goods. Oh. Yung mga Madre de Cacao. Yan. Yan mga ka-all goods. Sa mga may problema dyan sa skin, ano no? Mga skin problem, skin disease. Yan, ilaga lang nindo yan na Madre de Cacao. Goods yan. Sa mga may alagang hayop, may mga pulgas, kuto, yan, laga nindo, yung ikarigos nindo. Sa tao, ano, sa tao, goods man yan. Sa may mga balakubak, yan, psoriasis, yan, laga lang nindo yan. Tapos itong, ano, pag mainit pa, dahil may pag palnit ka mo kayan, itong kaya na nindo si init. Maligam-gam lang. Dahil kami panaga. Kaya ba na si tig-drive ta si sasakyan ni Sir F.O. Sir Alan. Salamat, all goods.